La ma'palolang maki' le. Iyo. Oke, baik. Pele bira inde ko ke papatungan itu matelepon. Tae' te to tandai. To mangura nasang kan te mai. Ya, taruh ko bilang aku to mangura ya mo. Urang, guys. Iyo. Oke, bye-bye. Betapa nalagasa ke pada to malangan ni. Belai. Sana ola to mati. Yo, yo, yo. Eh? Sipi tu rasa apa? Sipi tu papalangan. Dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Tahan deh. Satu, dua. Yo, pelai, pelai. Yo. Ya. Aduh, mataru mereka. Iya. Weh, la diputa, la diputa. Kanan inde. Kaget kantomi. Ianna tae' ko munnapuiko. Kacamata berlensa teo. Pakai nama surga. Ya, garagami te anu lotte. Apa sana, garagami te apa? Patelepon. Ayo, dibuka kalau balik. Dipindah tena, garagami te apa? Dopi alakkanna ko ni palele tama. Ya, sisita. Halo guys, kami sudah makan. Tambah semua tiko. Oh iya, apa teman masuk. Apalagi, oh. Bisa dia bikin gitu ya. Nah, sau bi te mai lo kapo bi. Oh, iya, itu kemenangan mi mati, mesti mati, Bang. Abe mi to mangura to. Yang tu sona. Oke, selesai syuting to. Oke, Om. Jadi, memang syuting ini bengke 100. Iya. Ini 150, paling lima, 200 nih. Satu, dua, tiga. 100. Pangkat ke 50. Iya, iya. Mamang Dugar kate. Anak bomu. Ya, si tamu pada. Baru itu syuting ya. Mik, oh iya, mik, mik. Para kong kiti mik cuma na dipali te si pasuli. Oh, aku pernah lo. Tabe kita, Bosku. Oke, Mbe. Melo ti kadang ada te pasuli. Iya. Ya. Mabe. Tandai bi. Malaysia tenang lah, Indonesia masuk semua. Malaysia dan Indonesia. Malaysia dan Indonesia. Di Makassar. Malaysia dan Indonesia te. Luar biasa. Jadi menarik. Pokok pada sekolah itu. Beda bahasa. Ya, boleh. Tahu ya, lumayan. Dia bilang dia sama-sama tidak mengerti bahasanya. Oh, kamu tandai. Nah, jadi dia bilang dia tidak tahu bahasa Toraja. Dia pakai bahasa Indonesia, nama lain, Le. Iya, dia pakai bahasa Malaysia. Iya kan, ini kita kau Bubut ya, kita ada tahu juga. Iya, iya, iya. Di Bubut. Iya. Si Tereng. Anak buah. Oh, mate. Anak Antori ke? Iya. Gimana? Anak lo? Iya, betul, betul, betul. Anak ke? Anak buah, anak. Jago mana kau? Na komu isa periodo kita itu doina. Pakambidan kita itu doina. Pa'bali te. Kuna sadar. Aku nang jelas mo ya, pangkambi, nang jelas sing mo ya to. Iya. Ini kesapiri, pamale pa sing. Jadi kesapiri, tapi tak penumpang na, nyalongkan bensin to. Bisa, bisa adalah, apa, karena apa punya. Halo. Iya, kita, oke, oke. Oke. Bisa. Na sapi kali tasilu koro-koro pada sisi tadi na namanya nakua. Oh, pira de marena. Kamu le. Tola boko pun di jumi boleh. Nah, ini 10. Iya, makanya 40 deh, Jo. Berarti 40 tempat. Halo, guys. Halo. Ya, halo, apa namanya ini? Ini namanya tombi. Oh, begini boleh. Ya. Kalau yang ini namanya bolu-bolu. Dan ini satu. Ini ikan tali ya. Nah, kalau ini namanya daro-daro, mainannya hantu. Iya, mainan hantu. Iya, mainan hantu. Hantu yang sudah meninggal. Bukan hantu orang hidup. Kalau ini mau bikin tombi. Mau bikin apa itu, Om? Tombi? Tombi. Oke, baik. Coba lagi ini pertama ini patung tu. Columbus, guys. Masih kami nih. Rela kami. Murah. Ya, Puri, Pak Puri, tekan dong, tekan dong. Lagi ngapain ini? Hai. Apa kegiatan ini, Kak? Biasa, beres-beres kapurung, kasih makan babi. Mau ki ma'kapurung? Ya, betul. Weh, mantap ini. Rapat ki. Iya, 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 iya. Iya, ma'kapurung di lantangnya siapa? Nek Nugra. Nek Uda. Nugra. Nek Nugra. Nek Nugra. Yes. Oke, baik. Dibagi dua hasil konten. Iya. Dibagi dua deh. Kita bisa bagi dua atau bagi berapa saja. Ah, iya, iya, gacor semua ini. Tim Roro nde to, Jo. Tim Roro? Yo. Oh. Apa tu Roro? Oh, Roro. Radin, lo sono kami. Radin. Hai, Columbus, guys, Pokon. Oke. Nanti hasil konten bagi dua, eh. Nanti dibagi dua. Iya, bagi dua hasil. Oke, baik. Bang Karawam, kita telepon. Iya. Oke, baik. Ada yang narampik ke. Kamu magalenta. Iya, mau dipomelang tu magalenta. Iya. Iya, raka. Aku. Tongan to. Belang. Memang kamu tole nala dadi di kuana. Iya, dipomelang tu magalenta. Apa tu dipobelang, Om? Apa tu dipobelang? Ke malamaki. Malamaki mengkarang. Ke malamaki mengkarang. Iya. Oh. Tongan to. Tongan raka to. Ianta malamma mengkarang, belang ki le. Iya. Na susina satu pengkarangan ianna makna tadi apa? Iya, mara. Ai. Manassa iya. Inang tongan bang itu, Ambe'. Yo. Talan pasti dulu, kalau kasih. Iya. Asal mi pokada iya, inang la jalan ko iya. Tunggu, dodo pamiring lagi. Kita pa putih. Putih. Anu. Sare-sare, Bang. Iya to. Sare bayu. Bembe, bembe, bembe. Ada. Oh, bembe. Iya to bulu-bulu anu. Bulu bembe, apa kesanna? Alangki bagian manusia. Oke, Om. Kita minum-minum ballo lagi bersama Pak Lepon dengan kru ini, guys. Ini karena hujan datang, iya, iya, iya. Angin yang kasih hangat badan dulu. Iya, kasih hangat badan. Nah, kasih hangat-hangat badan dengan ballo. Oke, baik. Hah? Oh, di sana, Bung. Di sana. Pak, raja konten jangan sini. Kenapa, Om? Apa yang terjadi? Terjadi. Oke, kita pamit dulu, pemirsa. Kita akan kembali untuk acara berikutnya. Terima kasih dan sampai jumpa.